Saya jadi senang. Adanya si Mama dia menyamperin. Oh, nih, Hah? Adanya si Mamat lu kan nyamperin. Nyampurin apa? Ini kalau ngomong, maksudnya adanya si Mamat lagi kerja, saya mencampur membantuin dia. Lagi ngomelin dia, ikut campur. Ngomelin saya, nasihatin saya. Ikut. Saya mau apain kek, saya mau matiin kek si Mamat. Apa urusannya? Betul, memang betul. Orang tua memang harus begitu, tapi memang saya tahu anak itu kan ibu yang melahirkan, ibu yang ngurusin. Tapi kan dia itu kan berhak juga harus dilindungi sebab dia itu anak kita. Tahu, itu karena saya kesel si Mamat kemarin kerjaannya. Maunya tidur, molor, makan begitu. Saya kan kesel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak RT. Sekarang udah berangkat kecamatan, Pak. Ini mau baru mau berangkat saya. Subon ini puisi laporan, jadi silakan diurusin aja, Pak. Ya, Bodong mana, Bang? Ada. Saya mau rapat dulu. Pak Bodong. Ya. Ya, Pak. Berhubung saya ini ada rapat ke kecamatan, jadi silakan diurus aja Bu Eti. Ya. Baik, Pak. Ada apa, Eti? Ada apa sih? Ini, saya mau laporan. Si Mamat kan anak saya. Saya kan ngomelin dia. Pantes dong saya emaknya ngomelin dia. Ya kan saya orang tuanya. Betul. Saya ngerawatin, saya yang beranakin. Orang ikut campur marah-marahin saya, nasihatin saya. Coba tuh, nggak kesel gini, nggak nyesek perasaan saya. Jadi tuh anak menang-menangin, dimanja-manjain begitu. Persoalannya apa nih? Si Mamat. Jadi ribut sama mak Nori. Enggak, bukan. Mamat. Emak bukan. Dia jengkel sama anaknya. Si Mamat. Mamat bader. Tidur melulu kerjaannya, jadi kesel saya. Saya omelin. Orang lain ikut-ikutan, nasihatin saya segala macem. Ya. Coba. Jadi sekarang mau Nori kemana? Dia Norinya mah ada, Mamat. bukan urusan Nori, bukan. Jadi si Mamat nggak belain dia? Si Mamat yang saya omelin. Dia males. Oh, si kerjanya. Mamat. Iya. Si Mamat yang domelin. Itu yang dibilang saya. Kita bilangin itu Mamat diomelin. Yang ngomelin Mamat. Saya kesel dia tidur Oh, melulu. berarti. Heeh, dia tidur Si melulu. Mamat domelin sama Bu Eti. Iya kan dia ngomong Iya. begitu. Dia, Ibu Eti lagi, Mamat tidur melulu. Ibu Eti lagi tidur. Mamat tidur. Salah tidur. Tidur empat pendek. Nah. Tidur itu dia itu lagi memakan. Lu kayak ngocok. Jadi ngomong bagaimana sih? Si Mamat anak saya. Mama. Iya, males. Kerjanya tidur melulu. Jadi saya kesel, kesel, kesel. Saya omelin. Oh, Mamat, ya enggak Mamat. Tidur. Orang tidur, Orang tua kesel. tidur. Rentas, Orang tua Saya kesel. omel. ngomel. Soalnya Soalnya kesel, si Mamat males. Mamat makan talas. Kesel. Mamat malas, orang tua jadi sewot, orang lain campur yang ngurusin anaknya, begitu. Mamat malas. Malas. Mamat malas. Ya, Jadi domelin. omelin Itu. saya. Yang ngomelin. Saya. Beti. Iya. Tuh, Gua tidur mulu, bengkel nggak mau dibuka. Bengkel mau buka di Iya, dulu. iya dari mana dapat duit? Ya barang buat makan. Tuh. Makan apa? Iya makan apa nggak ada yang nyariin. Ya orang dia tidur mulu. Iya, Apa yang dimakan? iya. Lah, apa yang dimakan? Dia kagak. Orang tidur apa yang dimakan? Makanya orang tuanya sampai sewot. Ya dia suruh mencari dong. Jadi apa kesel? Kesel saya. Kesel, Mama. Akhirnya lagi saya ngomel, ngomel. Ada orang nih datang nasihatin. Wah, Mamat bangun tidur ngomel. Ya, Anak apa anak ngomel orang tua? bukan. Jadi ada orang liwat, berarti lagi ngomel, orang tahu. Jadi orang lain campur tangan. Orang lain gue domelin. Bukan, orang lain ngomelin saya, nasihatin saya. Tuh, yang makanya saya datang sini tuh anak buah bapak juga yang kurang ajar Mamat. Kata Bu Eti. ke saya. Maka Ibu Eti ngomong Ngomongnya apa? pelan-pelan kalau sama Pak RT. Ada Ibu Eti ngomong apa? Saya nggak enak hati dong, kesel saya jerit-jeritan deh. Coba pikir, suara saya hilang nih kesel si Mamat. Si Mamat. Iya. Ngapa? Sewot apa si Mamat dia? Dia kesel sama mama, suaranya jadi serak. Ngomel, ngomel. Iya. Lagi ngomel mulu. Iya. Kebangetan ngomel mulu, suara jadi. Anaknya mau hubungin sampai begini. Anaknya nggak tahu diri. Awas. Bapak juga kan biasanya rajin Pak ya. Pak RT kena bengkel lagi sepi, ngarang nambel, disiram deh. Anak tidur disiram, Pak RT pikirin aja sama anak kagak sayang. Mat, Udah, udah, tenang, tenang, ya, tenang. Menangin, menangin, menangin. Buka-buka tuh, buka aja tuh ada ambil koran, ambil koran. Koran, bungkus sama koran. Baca itu. Emang lu kira si Mamat ini cucian motor, lu pakai siram gitu. Ya males. Nggak mau kerja, nggak mau apa. Ini kan anak lu, sama anak segitu aja lu pengen sama orang lain. Udah, Anak nggak boleh kepengen itu, Bang. Udah. Lu matiin, matiin nih. Nih, kalau anak dagingnya dimakan nih, Mas. Pegang. Bagian Udah, Mat. Mat. dibenang-benangin Sekarang aja. begini. Bang, Mak, Asma dibenang-benangin. Bu Eti, ini Kesian ya, anak, kesian. antara umpamanya kalau saya kasih tahu. Kesian. Ya anak kita matiin aja mati. Iya, Pak RT. Oh. Ya enggak, kita matiin aja anak mati. Mati. Cuma nanti pan biarpun anak kita juga kalau sampai ngapa-ngapa mah. Nah, Kita yang susah. orang juga. Saya nih datang ke lapor ke sini. Li, Pak, Anak apa? anak lu ya anak. Anu anak Terus aja anak gue itu ayo. Ngap, Si Mamat dipukulin. orang mau ngelapor dia nasihat-nasihatin. Orang dia atau udah waktunya kerja. Bibirnya kayak mesin ya. Dia tidur. Tidur. Tidur, dibangunin. Dibangunin nggak bangun, akhirnya disiram. Dia nih yang ikut campur, ikut nasihatin saya, nyalain saya. Ini saya mau laporin kemarin. Oh Saya nggak jadi senang. adanya si Mamat dia menyamperin. Oh nih, Hah? adanya si Mamat lu kan nyampurin. Nyampurin apa? Ini kalau ngomong, maksudnya adanya si Mamat lagi kerja, saya mencampur membantuin dia. Lagi ngomelin dia, ikut campur. Jadi- Ngomelin saya, nasihatin saya. Lu ikut kerja, Nah iya ngikut kerja. ikut kerja soal jadinya si Mamat. Eh, Kan. Beli baju apa? Beli baju. Ya saya nasihatkan wajar-wajar aja. Anak kita gebukin juga kali-kali emang anak-anak juga. apa harusnya ikut-ikutan? Terus sekarang ngomelin segala macam. Dia Malu. Dia nggak senang hatinya nih Mali. Siapanya? Iya, Mas. Berarti Nah, itu. lu campur tangan, dia lagi ngajar anaknya. Pikirin aja lah anak digebukin apa begini. Anak pagi-pagi lihat aja tuh udah kayak jantung biru begitu. Coba kalau udah ngapa-ngapain yang susah siapa kan lu juga, gua juga. Yang ada cuma penyesalan aja. Udah sekarang gua pulang aja. Malu ntar kalau ada Pak Lurah di sini. Soalnya dia malas. Nggak mau kerja, nggak mau apa. Mamat taruh di kardus nih. Emang anak itu apa? Sian dingin. Ini mah tempat ayam nelor. Lah, si Mamat. Udah, sekarang gua pulang yang udah ya udah yang besok-besok mah. Barangkali kemarin yang Po Ete emosi karena si Mamat juga emang agak bader. Ya emosi, Pak. Ya, ini gini aja kali. Enggak. Neneknya yang suka menang-menangin, Enggak, bukan yang kurang ajar. Gak jadi, gua mah gua sayang anak satu-satunya. Sayang. Udah yang ngatur pergi kemana tahu lu nggak pikirin. Ya udah. Yang ini lagi lu musuhin. Anak banyak dipinggang, Mak. Banyak dipinggang, nanti lu kalau udah tua lu lupa sama siapa coba? Kalau bukan sama anak. Deh, anak segitu kan sayangnya lu. Hei! Ayo! Hei! Jengkel coba. Hei! Sepotong. Gua sama lu, gua sayang banget sama lu. Lah berantem pindah. Nah, ini kelurahan ini jangan buat berantem. Tapi kalau gua sampai sini mah ini mau ngeribut itu. Lah Jadi begini, sekarang mau ajak pulang aja. Oh, pulang aja, Bu, pulang ke rumah. Kita ajarin anak dengan Baik. cara baik. Gitu. Jangan sering kali anak mungkin lama mungkin sering dipukulin, akhirnya bukan mungkin semenggang, mungkin nggak semenggang. Saya sih datang kemarin mau lapor bukannya soal si Mamat nih, soal ini. Kalau lagi ngajar anak dia ikut-ikutan, Udah nasihatin segala banyak macam. buktinya, Apa anak. hak lu? Anak kalau sering dipukulin mungkin gede mungkin nggak semenggang. Udah Jadi banyak peleng, buktinya. Pak. Ini buktinya apa? Apa? Lah, dia masih kecil aja diomelin dulu akhirnya. Buangnya ke gua mulu. Udah sekarang gua pulang aja. Pulang, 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 pulang. Ya, Pak. Udah, Saya minta maaf nih, Pak. Apa? Saya pulang. Eh, lu pulang. Le, le, le. Dulu, Pak Haji. Udah, udah, udah. Iya.